сахалыы киинэ сэргээччилэр эфирга кинозавод бири. Хаһан эрэ бастакы сахалартан анал үөрэхтээх киинэ оператора Никандр Савинов бэйэтин кинигэтэр суруйан турардаах, индики көлүөнэҕэ бэйэтин санаатын. Мин билигин бу саха һэрин докумеҥҥа түһэрэммин бу летописка хаалларар кэмим буллаҕына, инники көлүөнэ уус-уран киинэлэри устан бу аар сааргага саха сирин аатырдыахтаах, саха сирин туһунан кэпсиэхтээх диэн турардаах. Онтон күн бүгүн ый ахсын саҥаттан саҥа эрэ киинэ сүрэхтэнэр буолбатах, ону тэҥэттэн биһи кинилэрбит аан дойду таһымнаах киинэ фестивалларыгар бэл кыайан-хотон кэлэллэр. Ааспыт күһүн киинэ эйгэтигэр үгүс кэрэ бэлиэ түгэннэринэн үөртэ. Бастатан туран, Сахабыт сиригэр норуоттар ыккардыларынааҕы бэйэбит киинэ фестивалбыт бэһис төгүлүн үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. 19 араас тас дойдуттан айымньылар кыттыыны ыллылар. Фестивал кыайыылааҕынан буолбута аан дойдуга Саха сирин ааттаппыт режиссер Дмитрий Давыдов «Костер на ветру» киинэтэ. В показе нашего фильма было много людей, было много мнений, и, то есть было много отзывов. И вот за это спасибо зрителям. Ол кэннэ аны Краснодарскай край Анапа куоратыгар быйыл 16 төгүлүн ыытыллыбыт киношок фестивалга саха киинэлэрэ ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Режиссердар Степан Бурнашов уонна Евгений Осипов ужас жанрыгар устубут хара дьай үлэлэригэр дьүүллүүр сүбэ икки анал бирииһи туттарбыта. За поиск оригинального изобразительного решения в жанре притчи уонна бу киинэҕэ анаан музыка суруйбут Моисей Кобяковка приз за лучшую музыку к полнометражному фильму. Онтон режиссердар Валентин Макаров уонна Илья Портнягин Кэрэл уус-уран киинэлэрэ тэрээһин сүрүн бирииһин ылан кыайыы өрөгөйдөөх буолбута. Всегда самое сложное главный приз. Иногда это бывает в едином порыве решается абсолютно единодушно. Честно скажу, у нас были довольно долгие дебаты, которые закончились голосованием, на котором победила эта картина. Картина, с моей точки зрения, очень важная. Картина о любви, картина очень искренняя, картина бесконечно нежная и замечательно сыгранная совсем-совсем молодыми актерами. Главный приз фестиваля «Золотая лоза» за лучший полнометражный фильм «Кэрол. Невидимая красота». Приз получает режиссер Илья Портнягин. Режиссеры Портнягин. Илья Портнягин, Валентин Макаров. Продюсер Европейского Валентин Макаров. Я очень волнуюсь. Спасибо большое. Спасибо организаторам этого фестиваля. Спасибо жюри. Спасибо зрителям и участникам. Я очень волнуюсь. Большое-большое спасибо. Өссө биир үөрүүлээх сонун буолар Чукотка автономнай округун киин куоратыгар Анаадырга аан бастакытын ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы арктическай регионнар киинэлэригэр аналлаах «Золотой орел» диэн фестивалтан Кэрэл уонна «Костер на ветру» киинэлэрбит кыайыылаах кэлбиттэрэ. Ити кэннэ аны Амурская осень 15 төгүлүн ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы үбүлүөйдээх киинэ уонна театр фестивалыгар режиссер Алексей Романов сааскы кэм уус-уран киинэтэ кыайан-хотон кэлбитэ. Тем не менее, жюри полнометражного конкурса присудило главный приз фильму «Весенняя пора. Детство, которое мы не знали», режиссер Алексей Романов. Алексей Романов! Как-то неожиданно большой якутский махтал. Давайте я выражу свою радость и благодарность жюри музыкальным приветствием. Неожиданно, хотя традиционно у нас якутские кинематографисты поют и потрясающе это делают. Алтынньы ый саҥатыгар Эстония Таллин куоратыгар «Осенние дни национального кино» тэрээһин чэрчитинэн түөрт саха киинэтэ «Муммуттар», «Кэрэл», «24 снега» уонна «Костер на ветру» көрдөрүллүлэр. Алтынньы ыйыгар Турция, Стамбул уонна Адана куораттарыгар бүтүн иккитэ саха киинэтин көрдөрдүлэр. Хүрбүт норуоттар иккардыларынааҕы киинэ фестивалыгар түүр омуктар киинэлэрин программатыгар уонна аан бастакытын Турцияҕа ыытыллыбыт Саха сирин күннэрин чэрчитинэн. Аны Сочи куоракка ыытыллыбыт 19 аан дойдутааҕы ыччаттар уонна устудьуоннар фестивалларыгар режиссер Алексей Амбросьев «Семь дней надежд» киинэтэ Кинолаб конкурс сүүмэрдиир түһүмэҕин ааһан фильм скрининг Синелаб хайысха программатын чэрчитинэн эмиэ көрдөрүлүннэ. Извините, это вы? Э, мен, мен. Оттон тоҕо бу? Барым кусту барбыта. Дьиэ. Маннык сүдү тэрээһиннэргэ киэҥ аудиторияҕа саха киинэтэ көстөрө, кинематографиябыт сайдарыгар, саҥа таһымҥа тахсарыгар суолталаах суол буолар. Онтон бүгүҥҥү биэрибитигэр чуолаан Соҕуруу Корея Пусан куоратыгар Хүрбэй күс түгүлүн ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы киинэ фестивалын туһунан кэпсиэхпит. 네, 무법자들의 감독 스테판 도르나셰프, 그의 딸의 프로듀서 마리아 에베르스토바, 그의 딸의 감독 타티아나 에베르스토바, 사하 시네마 클럽의 사르다나 사비나 입장하고 계십니다. Stefan Burnashev, director of Outlaw, and Maria Everstova, producer of His Daughter, and Tatina Everstova, director of His Daughter, and Sardina Savina from Saka are entering now. 네, 마파의 알렉세이 로마노프 감독도 입장하고 있습니다. And director Alexei Romanov from MAPA is also entering. Бүгүн биһиэхэ студияҕа көрсөн Кореяттан кэлбит биһиги саха кинематографистарбытын кинилэр аан дойду таһымнаах фестивалга саха киинэтин көрдөрөн кэпсээн кэллилэр. Үтүө киһини. Бу Пусан курдук улахан кине фестивалга бу саха киинэтигэр фокус оҥоһулунна олоттон саха киинэлэрин үгүс элбэх саха киинэтин көрдөрдүлэр. Биһи киинэбитин Азия дойдуларыттан билэн олордохторо де. Бу кэпсэтии хайдах саҕаламмытай? Бу проект хылынара тутаҕаламмыта. Биһи былырыын Костер на ветру диэн киинэни илдьэ Пусаҥҥа бара сылдьыбыппыт. Флеш-повод программа Дима Давыдов дебютный үлэтэ кыттыбыта. Ол сылдьан буоллаҕына программнай директоры кытта лично кэпсэтэн, билсиһэн, кини бэйэтэ саха киинэтин интириэһиргээн, Костер на ветру кини санаатыгар таһымнаах киинэ диэннэр. Уопсанан Саха сирэ ханан баарый, хайдах киинэ устаҕатый диэн интириэһиргээн кэпсэтэн бараммыт. Арай бүтэһигэр буоллаҕына бэйэтэ эттэ. Сардаана, эһиил эн специальный программа оҥоро кыахтаахын сыл иһигэр диэн холобура. Ол тугу диэн ыйыппыппар буолна, ол аата специальная программа фокусе диэн чуолтахха биир дойду эбэтэр биир регион холобур киинэтин көрдөрөбүт диэн. Аны ырытабыт. Уонна ол таһынан буолна показ таһынан өссө кинигэ тахкахтаах диэбитэ. Уонна дискуссиялар буолалар диэн. Мен истэн бараммын испэр дьаха үөрбүтүм. Ол команда долгутуулаах этэ тоҕо диэн ответственность буллаа дьулахан ди. Оны буоллаана тахыл нарат үтүөр Борчик кэлэһдьибитэ Джин Пак диэн кэлэн манна билсибитэ киинэ үлэһиттэрин кытта уолтары кыргыттары кытта уонна киинэ көрөн киирэн барбыта. Ол түмүгэр буолан 12 киинэ талыллыбыта, хэттэтэ полный метр, биэһэ буолана короткий метр. Ылбыт хадааччыбыт диэн буолана саха киинэтэ бастааҥҥыттан билиҥҥи кэмигэр диэн. Улата уонна барыта хаҥа буолбахха именно били хаҥаттан туох бастакы киинэтэ онтон билиҥҥи хайдах туохха түмүк кэллэр диэн көрдөрүөхтээтибит. Ол таһынан буолана хас да автордары кытта биһи үлэлээммит кинигэ таһардыбыт. Дьэ бу кырдьыкты улахан үлэ буолла, тоҕо диэн буоллаҕына саха кинэтин туһунан саха сиригэр дуу Россияҕа книга суох. Онон дьэ бу кэриэйдэр бээлэрэ кытын чуо трудолюбивай дьоннор быһыыларын көрдөрүннэр тургуммаатык биһини хамтутаннар книга хуртардылар. Ондугабытын нууччалыы хуруйан бараммыт английскайда тылбаастаабыт. Ол таһынан кинилэр бээлэр кэриэйди тылбаастааннар книга таһардылар. Якутское кино мир магической природы и мифов диэн ааттаах. Отол киниэхэ бу киинэбит саха киинэтэ төрүттэниэҕиттэн ханнык бу уусура киинлэргэ аналлаах буллаҕа дии. Барыта киирдэ дуу хабылынна да олорбут. Онно киири тылы буолан Антон Долин биллэр кинокритик хуруйда, кини билин искусство кино главный редактора. Ол туһанамла биир биир сыала главаны буолуна туоххан атыбыт хаха хиригер. Осын хаха эраханан баары туох норуот олоророй туох культуралаан тыллааҕын диэн. Обзор курдук ол таһынан буолана от истоков по сегодняшний день диби курдук мне глава харбыппыт, ону Альбина Данилова мин анашкын харбыппыт. Да туох бар хаалыныдытта билиҥҥи кэмҥэ диэн. Туох бар биэхэ барда киирдэ, олору кэнники көрүөххүт эһиги ол кинигэни. Ол таһынан буоллаана бу феномен якутское кино диэн кэнники кэмнэргэ наһаа чаас туттар буолларбыт ол термин Россиянан. Ону уна Анашкин бэйэтэ шыбатыгырытын хоруйбута ол главаны. Ол таһынан буолана мир магической природы диэн кино диэн Любовь Борисова хоруйбута. Жаха чүйдүк маны хайаан ырытан хас киинэ сахалыы холоро символиката, саха норуотун мировоззрениета, философията хайдах киинэ көстөр диэн. Ол таһынан онтон буталлыы кинилэр фильмография курдук киирбиттэр хас биирдии киинэ синопсиһа уонна режиссер холоро мэтириэтэ мэтириэтин кытта кини биографията диэххэ да. Кири тылы буолан Антон Долин биллэр кинокритик суруйда, кини билин искусство кино главный редактора. Ол туһанамла биир биир сыала главаны буолуна туоххан атыбыт хаха хиригер. Осын хаха эраханан баары туох норуот олоророй туох культуралаан тыллааҕын диэн. Обзор курдук ол таһынан буолана от истоков по сегодняшний день диби курдук мне глава харбыппыт, ону Альбина Данилова мин анашкын харбыппыт. Да туох бар хаалыныдытта билиҥҥи кэмҥэ диэн. Туох бар биэхэ барда киирдэ, олору кэнники көрүөххүт эһиги ол кинигэни. Ол таһынан буоллаана бу феномен якутское кино диэн кэнники кэмнэргэ наһаа чаас туттар буолларбыт ол термин Россиянан. Ону уна Анашкин бэйэтэ шыбатыгырытын хоруйбута ол главаны. Ол таһынан буолана мир магической природы диэн кино диэн Любовь Борисова хоруйбута. Жаха чүйдүк хайаан ырытан хас киинэ сахалыы холоро символиката, саха норуотун мировоззрениета, философията хайдах киинэ көстөр диэн. Ол таһынан онтон буталлыы кинилэр фильмография курдук киирбиттэр хас биирдии киинэ синопсиһа уонна режиссер холоро мэтириэтэ мэтириэтин кытта кини биографията диэххэ да. Оннук. Уонна биһи бу кэлэн олор делегациябыт кыттааччылара бары үөрэн дьоллонон диэх курдук олоробут. Тоҕо диэн кырдьыкты улахан хардыы оҥордубут. Ити курдук улахан фестивальга кыттан, саха кинотун көрдөрөн, билигин уже аан дойдуга холору киинэ картатыгар саха киинэтэ баар диэн этиэхпин сөп буолуо. Кэпсээр эбээн ханаҕын. Усуна хайдах ылынылары саха киинэтин, эн бу профессионал киһи хараххынан көрдөххүнэ биһи киинэбит таһыма хайдах эбитий? Биллэн туран бу олус улахан хардыы булла. Бу саха киинэтэ уопсай 12 киинэни көрдөрөн сыалай программаны бу Корея эрэ буолбакка аан дойдуттан кэлбит бу фестиваль участниктары көрдөрөн кэлбитэ улахан саха херин киинэтэ өссө биир үрдүкү кэрдиискэ таххыбытын бэлиэтэ буолар. Оны биһи билим пока үчүгэйдик өйдөөбүппүт гынан баран кэнники өттүгэр ол биллэн тахыга дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин билигин бу саха киинэтэ баар эбит диэн көрдүлэр, иһиттилэр. Оһуоба бу Азия дойдулара. Вот. Уонна кэлэр көлүөнэлэргэ, кэлэр эдэр режиссердэргэ мин санаабар аан аһылынна дии саныыбын. Онон холобур биһи бу обществобут даҕаны руководствобут даҕаны өйдүөхтээх бу саха киинэтэ кырдьык даҕаны үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан эрэр, онон бу саха киинэтин өйдүөх өйүөххэ наада диэн. Уонна иккис өттүнэн буолана кэриэй омук наһаа үчүгэйдик көрдүлэр, иһиттилэр. Наһаа элбэх боппуруостары биэрэллэр. Хас биирдии киинэ кэнниттэн холобур мин бу короткометражный киинэлэри бэйэм таһаар представи гыммытым. Вот, онно ола бу мааппары болбакка өссө түөрт киинэ көһүннэ. Ону наһаа интэриэһиннийдик көрөннөр вопрос баҕа биэрэннэр хас даҕаны киһи саха сиригэр хайдах айаннаан тиийэбитий, хайдах илдьиэххэ сөбүй диэн вопрос берилэр. Оннооҕор биир киһи миигиттэн визитка ылбыта, үс ыйынан тиийиэҕим диир. Ону миигин көрсөөр диир. Ону баһаалыста диибин. Бу аан дойду поеһыгар олорустубута вагоҥҥа. Дьэ ону биһи ыһыктыбаккабыт бииргэ айаннаһаммыт өссө үрдүк таһымҥа тахыахтаахпыт. Уонна биһиэхэ билигин итини барытын көрөн-истэн бараммыт улахан опыт ылбыт бар бу да фестиваль эрэ буолбакка киинэни хайдах оҥоруохха сөбүй диэн. Онон биһи бу саха киинэ үлэһиттэр бары түмсэммит өссө үчүгэйдик, өссө улахан уровеннаах, профессиональнай, художественнай уровеннаах киинэлэри оҥороммут дьэ бу маннык класс А фестивалларга уже конкурска кыттыахтаахпыт. Вот. Онон булаана биһиэхэ билин дьэ өссө улахан ответственность үөскээтэ. Биһиги дьэ бу киинэбит тематын өссө үчүгэйдик толкуйдуохтаахпыт. Бу саха сирин омугун философиятын, историятын, литературатын, өйүн-санаатын аан дойдуга таһаарарга биһиги кыттыһыахтаахпыт. Уонна, конечно, бу киинэ имиджка наһаа үлэлиир. Бу Сахабыт сирин аан дойду үрдүгэр таһаарарга бу киинэ диэн олус күүстээх средство буолар. Онон буоллаҕына биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар дьэ бу үп да өттүнэн, техника да өттүнэн биһиэхэ көмө-ама баар эбитэ буоллар биһиги үөрэ этибит уонна өссө үлэлиэ этибит. Бэйэҥ эмиэ бу киинэ көрдөрбүттэрин кэннэ куорат атын бу Пусан куорат атын сиригэр сырыттаххына дьон көрөн билэр буолла диэҥин соһуйбуккун кэпсээ турдааххын дии. Холобур, биһиги бу табаарыстарбыт киинэлэрин көрдөрөллөрүгэр бары эмиэ сылдьыһар этибит. Онно көрдөххө, где-то уонча киһи кэрийэ сылдьан биһи киинэлэрбитин эрэ көрөллөр. Хэттэ ол аата биһиэхэ уже фанаттар баар буолла Кореяҕа. Уонна оннооҕор буолаана бу маҕаһыыҥҥа сырыттахпына хас да киһи күүрэн кэлбиттэрэ, эдэр кыргыттар уонна ыйыталлар Сахасима диэн ыйыталлар. Я окей диим, ол этилэр. Оо диэн бараннар мороженыйдаах сүүрэн кэллилэр. Туттаран кэбистилэр. Онон махтал эрэ диир буоллаҕым дии. Онон биһи бары наһаа үөрбүппүт, бу биһигини бу корейдэр наһаа сүөдү көрдүлэр, өйдөөтүлэр уонна аймахтыы курдук биһини көрөллөр. Онон буоллаҕына кырдьык даҕаны өссө даҕаны Пусааҥҥа барбыт киһи диэн бары бааһаан аҕалаппыт. Ата Степан, эн эдэр кинематографистартан эн ырыттаҕын дии, бу бараҥҥын бу быйыл киинэҕин көрдөрөн, кинилэр киинэлэрин көрөн, ыксанды маннык үрдүк таһымнаах фестиваль ханна ыытылларын иһин дьону кытта эргэни кытта кинематографистары кытта кэпсэтэн иһин кэллэҕин дии. Бу сүрдээх улахан масштабтаах этэргэ дылы буолна киинэ бардыгар иһин бүспүрдээн дьыбаккын аны ол сылдьан туох баар условия барыта баар испүрдээн улахан экраҥҥа биир сиртэн бииргэ атаан испүрдээн хүлбэ булаха туохтар баалар специальный видео рум диэн баар хэп онно туоххунан хеджик тирэҥин талан иҥ төрөхөн сөп үрдээчи оттон туох була фестивальга улаана үөрэнэҕин эмиэ уонна билсэҕин Элбэх бай араас дойдута сылдьар кинематографистары кытта билистибит. Ол курдук ол Сингапур, Индонезия, Бангладеш, Индия, Франция да буоллун. Элбэх дьоҕусан үрдээх элбэх омугу да билистибит, визитка бөҕөтө атастастыбыт. Инникитин туох бөҕөтө бар бу биһиэхэ Үлэлэһэргэ дии. Үлэлэһэргэ элбэх ин раз сэпсэтии барыта буолар онно перси буллаҕа дии уонна этэргэ опыт курдук эмиэ буолар а так киинэбин көрдөрбүтүм Ханнык киинэн көһүннэ? Көрүөҕү талбыт тетарари жанр өттүнэн арааһы таландар ол буолбута ону Төдөрбүтүм үрдээх дьон бөҕөтө кэлэн барбытыгар хадара долгуйаанна айан этэ. Онтон бүтүн кэнэ дьэ ыйытыылар буолбут тара үрдээх ити ааспыт сылга уже дьыыппытын курдук синематека эмиэ төдөрбүппүтүгэр өйдөөх баайытык туох баай Интэриэһинэй баай стандартный вопрос буотах. Элбэх баай ыйытыыта, оттон онно эппиэттээбитим, хоруйдаабытым, онтон биир киһи эмиэ соһуйан ыйыппыта. Российское кино кэлбитим. Оказывается, бары биһи курдук эбиккиттин дии. Онно ыйыттаҕа дьэ туохтан хантан ону хартан эмиэ кылгастык региоммутун да быппыт. Ону үрдээн эмиэ хөхпүттэрэ. Оннотон биһи билим элбэх онно сылдьыбыт киһити биһи кинигэбитин көрбүт маны программаны кытта билсибит дьон уже хаха эрэ ханна баарын Үрэллэр бастакытын иккиһинэн була хаха эригэр киинэ уһуллара бүттэн. Саха киинэтин интэриэһиргээбиттэрин сибиир туһунан бэлиэтиэх Бу Сардаана кинигэ туһунан кэпсээтэ бутта. Ону кинилэр таһырдьа маны Кинигэ тылыллар этэ. Онно була икки күнү быһа сыппыта саха сирин кинитин туһунан. Отто үһүс кини күнүгэр кэлбитим биир да кинигэ суох. Уже. Аха, били биир кинибитин көрөннөр, интириэһиргээннэр уже барыта атыылаһан кэбиспиттэр. Программный директордар бааллар буллаан араас фестиваллардан Канныттан тиийэн, Венецияттан тиийэн. Ону дьэ билигин мин анаабар холобура бу Алексей Семенович этэрин курдук биһи кэнники билиэхпит результаты холобура билигин дьэ кинилэр тиийэннэр изучайдааннар холобура уже холобура туора предложение тиийиэ дуу хайыы дуу диэби курдук мин анаабар саха киинэ туһунан билигин элбэх холор дойдуһаҥарыаҕа элбэх фестиваллар ыҥырыахтара диэн эрэнэбин. Хэмэн бу киинилэр көстүбүт киинилэргэ эн үгүс өттүнэ эн суруйбут сценарийгынан киинилэр эмиэ көһүннэхтэрэ дии. Сайылык диэн киинэ. Мин наһаа онтон ханааркыр этим. 16 миллиметргэ уһуллубут бу манна, бу студия бэйэбит оҥорбут киинэбит хаачыстыбата чиэн эттэхэ дьаабы. Ону дьэ хайдах, ону дьэ бу улахан фестивальга талбыттарын өйүм хоппот этте. Хардаан этте. Кэлэ сылдьыбыт отборщик эмиэ сөбүлээтэ диир мин өттүт хайдах. Оннуттан үп ас оһох, но бэйэм өлбүт артыыстарбын. Бу киинэ оонньообут түөрт артыыс сырдык кэриэс эригэр хайаан да айанныахпын наада диэн. Оттон мантан иэскэ күүскэ киирэммин дьэ барбыппыттан сүрдээҕин үөрэбин. Иннэ диэммин эмиэ ол киинэм саҕаланын иннинэ эмиэ кэпсээбитим. Ардаанын үчүгэй баайтык английскайды тылбаастыыр. Английскайды тылбаастаабытын кэриэйди тылбаастыыллар, эптэнник көрөллөр. Мин биири манна этиэхпин баҕарабын. Эпт. Мин куттаммытым. Хас киэһэ дьоннор бэйэлэрин киинлэрин омуктар эптэ. Бэйэлэрин ыалдьыттарын ыҥыттааннар аһаталлар эбит эптэ. Күндүлүүллэр, кэпсэтэллэр. Дьэ, хайдах биһиги дьэ туох иккилии чабандык үчүгэй астаах айаннаабыппыт. Антах тиийдэ хайдах бу, хайдах бу наһаа үчүгэйдик биир кыракый эптийэ кафе курдукка. Үчүгэй баатык бэлэмнэнэн Россия консула туох баар дьэ олох кэриэйдэр киинэлэрин хаамай туохтара чөмчөкөлөрө кэлэннэр үрдээн үөрэн көтөн аны Альбинабыт кэлэн хомустаан Владимир Николаевичпыт кэлэн внешних связей департамент Васильев кэлэн үчүгэй баатык ылатаан сахалыы туохпут эпти олбу туохпут туох этэй араас дьэ аспыт иҥмит эмиэ баар Мен онтон наһаа үөрдүм эптэ. Ол аата биһиги этэргэ дылы эптиэ. Бэйэбит туохпутун туттубут уонна ол ыалдьыттарбытыгар прямо экраҥҥа эптиэ. Саха киинэтэ көстө турар. Онон мин махталлаахпын Сардаанаҕа. Оннуттан эһиил даҕаны саха киинэтэ онно баран кыттыан наада. Хайаан да аны дьиҥнээх хэптэ конкурснайга. Мин ханаам билигин бу Пусааҥҥа Берлини кытта мараммыт биһиги дьикти уже основной конкурска кыттыһан атын баҕар икки сылын үс сылынан баҕар уохта Канныга да тиийиэхпит диэн эрэнэбин. Венецияҕа Лакарнаҕа диэби курдук дии. Хас крупный фестиваль программщига бар этэ. Барыларын кытта билистибит оттон обмен визитками буоллубут. Уже дьоннор билэллэр. Оны испэр дьаха үөрэбин тоҕо диэн хас тыһыллаах үлэ буоллаҕа маннык тиийэн билсиһэн диэбит курдук дии. Тугунна холобура Пусан бээлэр тэрийээччилэр эппиттэрэ Сардаана эһилгэттэн уже холобура хылаайы например хаха кинэтэ бар болор үчүй болор эбиттиилэр холобура ханныга биирин программа кыттыһалар кыттыһарын курдук ол таһынан булана азиатский кинорынок диэн бар ол онно кыттыы тигиттен эппиттэр уонна ол таһынан үсэ азиатский рынок проектов диэн бар ол атайан холобура заявка биэрэҥҥин буллаҕына хаҥа проекткын устали киинэҕин илдьэ кэлэҥҥин котлаһыы кыттаҕын ко-продюсер или туора партнеру булар сылты. Оччону холобура эн биир эмит атын дойдуну кытта тас дойдуну кытта уһуллаххына, ол киинэнин Россияра буолбахха холобура ол же Филиппинаҕа, ол же Индонезия, ол же Корея тахха холобура кыахтаах. Онон буона адаха улахан биһиэхэ дьык хардыы биһи холорону иһиттэн өйдөөммүт, дьэ билигин холоро өйбүтүн төйбүтүн буламмыт дьык маннык гына хабаар эбит диэммит холоро дүү бу эдэр режиссердэрбит бэһэ көссөммүт кэсэпиппит ол туһунан Оны мен блин бу тосту холору маннык эһэнаал оруйан наада. Атын оҥосту холору бэйэбит испитер буспаххабыт холору атын киҥэгэ атаххар курдук диэн. Улахан проекттар копродукция инди курдук олор. Международный фестиваль кыттааһыҥҥа икки холобур өрүттээх. Биир өтө өрүтэ була эн бэйэн тус бэйэн онтон улахан опыт ылаҕын, көрсөҥҥүн, билсэҥҥин, кэпсэтэҥҥин. Иккис өттүнэн була холобур ити Благовещенскайга кыттарбар мин икки кытай продюсерын кытта билсиспитим наһаа үчүгэйдик. Уонна бэйэм идеябын кэпсээбитим. Ону наһаа сөбүлээбиттэрэ. Ону билигин бу хуруйса сылдьабыт. Баҕар совместный үлэ тахсан хаалын сөп. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабын. Оннуттан баҕарыахпын баҕарабын эһиэхэ бу айар куттаах дьоҥҥо өссө үрдүттэн үрдүк ситиһиилэри. Манан кинзавод биэри түмүктэнэр, сахалыы киинини көрүҥ, сэргээҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.